Halo teman-teman RAC, kita lagi ketemu Sanggar Bintang Alif nih. Gimana kalau kita bagi-bagi THR aja nih anak-anak dari Sanggar Bintang Alif? Oke? Kita bagi-bagi THR. Sanggar Bintang Alif. Nah, ini anak pang dikasih THR nih. Anjing. Kocak banget, Cok. Ini kameramen, oke nih kameramen pegang. Ya, Ini dia nih. goblok anjing, goblok. Wah, amis duitnya ini. Siapa lagi nih? Ini Gua lah. Wah, tai. Udah, dah. Gabungin goblok.